allmächtiger Vater, deine Präsenz ist nicht zu verleugnen und ich danke dir, weil ich habe nicht verdient, dass du dich so zeigst an diesem Ort, Herr Jesus Christus. Aber ich möchte mich noch einmal demütigen vor dir. Ich möchte mich demütigen und dir sagen, Herr, dass ich ein Mensch bin und ich kann nichts. Ich kann nichts, ich bin nichts und ich weiß nicht. Und immer wieder frage ich mich, Herr, warum du einen Menschen wie mich auserwählt hast, Herr. Warum du einen Menschen wie mich benutzen kannst, Herr. Und alles, was du immer darauf antwortest, ist, bete mich einfach an. Und manchmal frage ich mich, warum bin ich im Chor? Ich weiß nicht, was ich da mache, weil ich singe nicht, Herr. Und du sagst, bete mich einfach an. Und manchmal verstehe ich nicht, was du mir damit sagen möchtest, Herr. Aber heute möchte ich genau das erfüllen, was du sagst, Herr. Wir wollen dich einfach anbeten und wir wollen dir sagen, dass du wahrhaftig bist, Herr. Dass du treu bist, Herr Jesus Christus, Herr. Wir wollen uns demütigen, weil wir nicht brauchen dein Wort, Herr Jesus Christus, Herr. Wir brauchen deine Präsenz, Herr Jesus Christus. Wir brauchen deinen Geist jeden Tag, Herr. Wir brauchen dein Wort jeden Tag. Jeden Tag ist ein Tag vergehen. Und dann wir verpassen, dich anzubeten, Herr. Und dann wir verpassen, dich zu hören. Und dann wir verpassen, deine Präsenz. Maboko nangai na tomboli na yekongu mamelayo yemba Yahweh Yahweh na yekongu mamelayo yemba Yahweh Yahweh na yekongu mamelayo iboso nayo na pusani naye kokumba melayo maboko nanga na tomboli naye kokumba melayo Baba, here I am to bow before you. Oh Baba, here I am to bow before you. In your presence I am so glad. Here I am to bow before you. I lift my hand to worship you, Lord. Here I am to bow before you. Oh Baba Yahweh, naye kongu bamela. Oh Yahweh, Yahweh, kongu bamela yo. Liboso na yo na musani naye kongu ma. Oh maboko likolo naye kongu ma. Oh yemba Yahweh, Yahweh, naye kongu mamela yo. Yahweh, naye kongu mamela yo. Liboso na yo na musani naye kongu mamela yo. Maboko nangai na tomboli naye kongu mamela yo. Que le Seigneur soit loué. Alléluia. Danke, Vater. Merci, Père. Danke, Jesus. Merci, Jésus. Kannst du deine Hände bitte heben? Est-ce que tu peux élever encore tes mains? Wir wollen noch kurz ein Gebet machen vor das Wort. Nous voulons encore prier encore avant la parole. Vater, ich bitte im Namen Jesus, Père, je prie au nom de Jésus dass dein Wort que ta parole uns alle ändert. nous change tous. Vater, ich bete in deinem Namen, Jesus Christus. Père, je prie en ton nom, Durch die Jésus-Christ, Kraft des Heiligen Geistes, au travers de la puissance du durch die Saint-Esprit, Macht deines Wortes, au travers de la puissance de ta parole. ich proklamiere Je proclame und spreche et je parle auch auf diesem Boden
même sur cette terre, auf die Seele deiner Kinder, sur les âmes de tes enfants, dass Jesus Christus Herr ist. que Jésus-Christ est le Seigneur. Ist Gott über alle Götter. Il est le Dieu au-dessus de tous les Ist dieux. der Könige aller Könige. Il est le roi au-dessus de tous les Dein rois. Wort, Vater, Ta parole, Père, verändert den Mensch. change l'homme. Ich bitte darum, Jesus, C'est pour cela que je te prie, dass Jésus, dein Wort que ta parole, bis in unsere Seele hineindringt, qui puisse encore pénétrer jusqu'à notre âme, dass es hineingeht que ça puisse pénétrer und dass es Dinge verändert, Vater. et que ça puisse changer des choses. Wir lieben dich, Herr, Nous t'aimons, und wir bitten deine Seigneur, Gnade, Vater, et nous te demandons ta grâce. und ein Wunder heute. Et nous demandons un miracle Sagst du, aujourd'hui. Vater, Dis au Père, ich brauche ein Wunder. j'ai besoin d'un miracle. Ich brauche ein J'ai Wunder. besoin d'un miracle. Ich brauche ein J'ai Wunder. besoin d'un miracle. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Kannst du sehr stark klatschen. Applaudis très fort pour le Für Seigneur, dein Gott, pour ton Dieu, für den Herr, pour le Seigneur, für den Herr über alle pour Götter. le Seigneur au-dessus de tous les dieux. Bleibt Gott. Il reste Dieu. Allem, was wir tun, Dans tout ce que nous faisons, wird Gott bleiben. il restera Dieu. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Amen. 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 Können wir klatschen für den Herrn? Est-ce que nous pouvons applaudir pour le Seigneur? Wir klatschen für den Herrn. Nous applaudissons pour le Seigneur. Halleluja. Amen. Nee, das war für uns. Das war für uns. Non, vous avez applaudi pour nous. Wenn ihr den Herr klatscht, man klatscht nie so den Herrn. Si on applaudit le Seigneur, on n'applaudit Du pas weißt gar nicht, ainsi. wie oft du klatschst, wie oft Gott dich am Segnen ist. Bei jedem Klatsch, den du machst, Gott öffnet etwas Neues in dein Leben. Tu ne sais pas que le plus que tu applaudis pour le Seigneur, il ouvre des choses dans ta vie. Der schnell klatschen wird. Et c'est nous qui va applaudir très vite. Der Herr öffnet Halleluja. neue Sachen in eurem Leben. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Ist wunderbar. Il est merveilleux. Ist wunderbar. Il est merveilleux. Oh, wir kommen in der Gemeinde. Nous venons à l'église, Nicht nur um Segen zu empfangen, pas seulement pour recevoir la bénédiction, aber um Segen zu werden. mais pour devenir une Um ein bénédiction. Segen zu werden für andere. Pour devenir une Wir bénédiction pour kommen, nicht les nur autres. wir kommen nicht nur in die Gemeinde, Nous venons pas seulement à l'église um Antwort zu hören. pour écouter des Nee, réponses, damit wir auch Antwort sind für andere. mais c'est pour que nous devenons nous-mêmes des réponses pour les autres. Wir kommen noch nicht in die Nous Gemeinde, venons pas seulement à l'église alleine Licht zu empfangen. pour seulement recevoir la lumière, Aber wir wollen das Licht sein für die mais anderen. nous voulons être la lumière pour les autres. Halleluja. Amen. Wir kommen nicht nur in die Gemeinde, Nous ne venons pas seulement à ein l'église Wunder zu empfangen, pour recevoir un miracle, sondern wir selber mais nous-mêmes, sollen Wunder machen mit nous Jesus. devons faire des miracles avec Ich Jésus. weiß nicht, ob du das verstehst. Je ne sais pas si tu Wenn du in comprends. die Gemeinde kommst, Si tu viens à l'église, egal wofür du gekommen bist, peu importe pourquoi tu es venu à diese l'église, Sache du wirst die Quelle werden für andere, die es brauchen. tu vas devenir une source pour ceux-là qui ont besoin. Ich hoffe, einer hat verstanden. J'espère qu'une personne a compris. Du suchst Reichtum, Tu cherches la richesse. du musst die Reichtum verteilen können. C'est toi qui dois encore dispatcher Weil les das richesses. alles ist in dir. Parce que tout cela est en Du toi. suchst Friede, Tu cherches la du paix. musst die Friede werden, den jeder sucht in dir. Tu dois devenir la paix que tout le monde cherche en toi. Oh ja, Amen. Halleluja. Amen. Alles, was Gott in dir investiert, Tout ce que Dieu investit en das ist, toi, damit du die anderen weitergeben kannst. c'est pour que tu puisses aussi transmettre aux autres. Gott investiert nicht in dir oder in dich, damit du alleine es behalten darfst. Dieu n'investit pas seulement en toi pour que toi-même tu puisses recevoir cela. Macht das, Il fait cela damit du eine Quelle wirst afin que tu deviennes une source für alles, was tun möchte. pour tout ce qu'il aimerait faire. Halleluja. Amen. Deswegen die Liebe C'est pour cela ist l'amour, eine Sache, die in dir scheinen muss. c'est quelque chose qui doit encore paraître de toi. Die Liebe L'amour, ist etwas, was man nicht sucht, sondern was man erlebt. c'est pas ce que nous cherchons, mais c'est ce que nous vivons. Weil ist ja in uns. Parce qu'il est en nous Gott ist die Liebe. et Dieu est amour. Und weil die Liebe ist, Et comme il est ich amour, bin auch die Liebe. alors moi aussi je suis Und ich l'amour. gebe das, was der hat. Et je dois avoir ce qu'il a. Weil so wie ist, Parce que comme il est, so bin ich auch. moi aussi je suis ainsi. Halleluja. Amen. Okay, Psalm 116 bitte. Psaume 116. Haben wir schon gelesen letzte Woche, wir machen noch weiter. Nous avons lu ça la semaine passée et nous continuons aujourd'hui. 116 bitte. Psaume 116. Genau. Die Bibel sagt folgendes. La Bible nous dit, 115, nicht 16, sorry.
Psaume 115, Abschnitt 16. Ja. verset 16. Aha. Unser Thema geht weiter. Notre thème continue. Ich habe das jetzt modifiziert, J'ai un peu modifié. etwas verändert. J'ai un peu changé quelque chose. Ich habe das genannt, sprich auf die Erde. Et j'ai nommé cela Parle sur la terre. Sprich an deiner Erde. Parle sur ta terre. Das wird unser Thema sein. Wir machen weiter, also Et mit Teil 2, nous continuons. die Offenbarung der Erde. La révélation sur la terre. Sprich auf deiner Erde. Parle sur la terre. Aha, sprich. Parle. Heute wirst du sprechen. Aujourd'hui, tu vas parler. Amen. Amen. Heute wirst du sprechen. Aujourd'hui, tu vas Die parler. Bibel sagt, La Bible nous dit, der Himmel ist der Himmel des Herrn, les cieux sont les cieux de aber die l'Éternel, Erde. mais il a donné la terre. Bitte sag nach mir, die Erde. Dis après moi la terre. Aber die Erde Mais la terre, hat den Menschen gegeben. il a donné au Fils de l'homme. Aber die Erde Mais il a donné la terre hat Gott die Menschen gegeben. au Fils de l'homme. Halleluja. Amen. Hey, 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 hey. Jesaja 53. Ésaïe 53. Jesaja 53, Ésaïe 53, Abschnitt 1 bis 2. versets 1 à 2. Heute war Bibel mitbringen, ne? Ihr seid gewohnt zu gucken. Wir haben das mal kurz gestoppt. Ich will, dass ihr eure eigene Bibel liest. J'aimerais bien que vous ramenez vous-même vos propres Bibles. Aha, das macht viel Sinn. Et ça donne un sens. Okay. Jesaja Ésaïe 53. 53, Genau, 1 bis 2. versets 1 à 2. Aber wer glaubt unser Predigt und wem wird der Abend des Herrn offenbart? Ne, richtig? Qui a cru à ce qui nous était annoncé, qui a reconnu le bras de l'Éternel? Denn er schoss vor ihm auf wie ein Reis und wie ein Wurzel aus dürrem Erdreich. Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Er hatte weder Gestalt noch Schönheit. Il n'avait ni beauté ni éclat. Wir sahen ihn, aber da war keine Gestalt, die uns gefallen hätte. Il n'avait ni éclat pour attirer nos regards et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Man redet hier, On parle ici also wie ein Wurzel aus dürren Erdreich. comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Aha, ich liebe die französische Version. J'aime bien Ist la version deutlicher. française, c'est plus précis. Er wurde wie ein Samen hinuntergetan, der Durst war, das heißt, der trocken war. Auf Donc eine il a été Erde. mis encore sur la terre comme s'il était desséché. Aha. Gott kam also auf die Erde. Donc Dieu est venu sur Er terre. war wie eine Pflanze und ein Samen, der in diese Erde hineingetan wurde. Diese Erde war aber trocken. Il était comme ce rejeton qu'on a mis dans la terre, mais cette terre était encore sec. Aha. Wir werden über die Erde reden. On va parler sur la terre. Erde La terre, nennt man auch anders gesagt hebräisch Eretz. on appelle Mit aussi en Z. hébreu Eres. Und Eretz bedeutet einfach nur global Eres veut juste dire globalement. Erdreich oder Erdkreis, Donc la terre, einfach die Erde. donc la terre. Das betrifft die Erde, die wir sehen, Donc la terre que nous voyons und die Erde in kompletten Art. Das heißt mit Wasser und alles und Tieren, et alles la was drin terre ist. dans tout son complément, les eaux, tout ce que nous voyons, les animaux, etc. Das kennen wir wie Planet Erde. Donc on connaît ça comme la planète. Hiob 26,7 schreibt das auch. Hiob Même 26,7. Job 26,7 le dit Noch zum aussi. Schreiben. Hiob Écrivez 26,7. Job 26,7. Genesis 1,1 sagt das auch. Genèse 1,1 le dit aussi. Planet Erde. Donc la planète. Genau. Und wir haben auch die Erdoberfläche. Nous avons aussi la surface de la terre. Die Erdoberfläche. Dans la surface de la terre. Genesis 1,15. Genèse 1,15. Die Oberfläche der Erde. La surface de la Okay, terre. drittens. Et troisièmement, Die Erdkruste. Ja, ich sais pas, Festland. Also ein Land, einfach ein Festland. donc un pays, donc Ja, genau. Psalm 24,1. Psaume 24,1. Psalm 24,1. Psaume 24,1. Feste Land. Le pays. Andersrum wieder erklärt als viertens, die Erde Et quatrièmement, ist ein Territorium, also ein Ort, die jemand gehört. donc la terre est aussi un territorium qui appartient à une personne. Wenn du ein Haus kaufst, Si tu achètes encore une was maison, kaufst du zuerst? qu'est-ce que tu achètes d'abord? Das Grundstück, Tu achètes d'abord encore la terre. die Erde. La terre. Diesen Grundstück, Et cette terre, Wenn que du tu es achètes, kaufst, quand tu l'achètes, es gehört dir. ça t'appartient. Versteht ihr das? Est-ce que vous comprenez? Okay, wir gehen weiter. Nous continuons. Territorium, das ist schön.
Man nennt das auch Land. Man On kann auch appelle Land aussi sagen. Landschaft, le pays Land. ou bien le paysage. Okay. Und das alles Et tout cela betrifft die Erde. concerne la terre. Und die Bibel sagt, Et la Bible nous dit, Genesis 3,19. Genèse 3,19, Genesis 3,19 sagt, Genèse 3,19 ich dit, wiederhole, Genesis 3,19 sagt, Genèse 3,19, denn du bist Erde. tu es la terre. Ich wiederhole, ich habe ja kopiert. Denn du bist Erde und du sollst zu Erde werden. Tu es la terre et tu dois devenir la terre. Alles, was ich eben nannte über die Erde, Tout ce que j'ai nommé alles, was ihr concernant la gerade terre, seht in der ganzen Erde, tout ce que vous voyez dans toute la die terre, Bibel gibt uns eine Info. la Bible nous donne encore une Die information. Erde hat Gott uns gegeben, La terre, Dieu nous a donné. aber das Himmelreich gehört Gott. Mais les cieux appartiennent à Dieu. Deswegen müssen wir C'est pour cela, nous wahre Christen sein, um im Himmelreich reinzukommen. devons devenir des vrais chrétiens pour rentrer dans les royaumes Und des auf cieux. Erde Pour sur la terre, musst du diesen Himmelreich schon zeigen. tu dois déjà démontrer ce royaume. Aber wir haben einen Gegner. Mais nous avons encore un ennemi. Und der Gegner möchte Ein nicht, dass du, Adversaire. er möchte nicht, dass du es bekommst. Et cet adversaire ne veut pas que tu le reçoies. Diese Grundstücke, die dir gehört, La terre qui t'appartient, den Gott Vater schon vorbereitet hat im Garten Eden, que Dieu le Père avait déjà préparé dans le jardin für dein d'Éden Leben. pour ta vie. Er will nicht, dass du es bekommst. Il ne veut pas que tu le reçois. Aha. Der Teufel hat eine Information mehr als wir Christen. L'ennemi a encore une Schade. information plus que nous, malheureusement. Schade. C'est Weil wir haben den c'est Heiligen triste. Geist heute. Parce que nous avons le Saint-Esprit Und die aujourd'hui. Bibel sagt uns in Jesaja-Brief 53, Et la Bible nous dit encore dans Jesaja. Ésaïe 53, genau, er erklärt das ja auch, er wurde Gott, er selber, wurde wie eine Pflanze auf Erde gestellt, aber diese Erde war trocken. la Bible nous dit encore ici que le Seigneur était comme le rejeton lui-même. Il a été mis dans la terre, mais la terre était sec. Alles, was trocken ist, kann nicht sich multiplizieren. Tout ce qui est sec ne peut pas encore se multiplier. Alles, was trocken ist, kann kein Segen führen oder leiten. Tout ce qui est sec ne peut pas ramener la bénédiction ou bien guider une bénédiction. Alles, was trocken ist, kann keine Frucht bringen. Tout ce qui est sec ne peut pas rapporter des fruits. Alles, was trocken ist unfruchtbar. Tout ce qui est sec est stérile. Und ich weiß nicht, wie deine Erde ist. Et je ne sais pas comment est-ce que ta terre se Ich trouve. weiß nicht, wie dein Leben vorgeplant Je ne ist. sais pas comment est-ce que ta vie est préparée. Aber eins kann ich dir sagen. Mais je peux te dire une chose. Bleib nicht in den Ort, wo du glaubst, das ist der beste Ort, damit ich wachsen kann. Ne reste pas dans un lieu où tu penses que tu dois y rester pour grandir. Weil diese Erde, Parce que cette terre, man kann auch sagen Ackerbau, also Erde, on wo peut man dire Erde bearbeitet, Ackerbau. là où est-ce que on cultive encore la terre. Und wenn man Ackerbau hört, was hört man als erstens? Et Kain, quand- ne? Also ich höre Kain direkt. Alors Caïn. quand on dit cultiver la terre, je n'écoute pas encore les machines. Kain hatte die Offenbarung noch nicht. Personne n'avait encore la révélation. Cain. Caïn. Ja. Ok. Cain hatte die Offenbarung noch nicht. Caïn n'avait pas encore la Er hat révélation. es nicht verstanden. Il n'avait pas compris Das, was er tat, que ce qu'il faisait war wichtig. était important. Das, was er tat, Ce que Caïn war faisait wichtig. était important. Er sollte die beste Früchte, die er bekommt, Il auf der devait Erde, encore prendre encore le meilleur des fruits qu'il recevait Gott de la terre opfern. et encore offrir à aber Dieu. was tat er? Mais qu'est-ce que lui il a Er nahm die fait? guten Früchte für sich Il a pris les bons fruits pour lui und die nicht guten gab er Gott. et les mauvais fruits il a donné à Dieu. Merkst du nicht, das sind wie wir Menschen. Vous remarquez pas, c'est comme nous les hommes aujourd'hui. Alles, was Gott betrifft, Tout ce qui concerne Dieu, er bekommt der Rest, was ich habe. je vais donner le reste de ce que j'ai. Aber in der Wahrheit Mais en réalité, machst du einen Fehler. tu fais encore une erreur. Wenn du Gott was schenkst, Si tu donnes quelque chose à wenn du Dieu, Gott etwas gibst, si tu le donnes quelque chose für sein Werk oder was auch immer, pour son œuvre ou peu importe quel und que soit, diesen Werk ist einen guten Boden, gute Erde, et cette œuvre est encore une bonne terre, egal was du investiert in diesen Erde, tout ce que tu vas investir dans cette terre, dein Leben wird fruchtbar sein. ta vie va être féconde. Automatisch. Automatiquement. Sachen, die du noch nie erlebt hast, wirst du erleben. Les choses que tu n'as pas encore vécues, tu vas les vivre. Sachen, die nie passieren könnte, die passieren. Les choses que tu n'as jamais encore vues se passer, ça va se passer. Weil Gott öffnet diesen Erde nur für dich. Parce que Dieu ouvre cette terre simplement pour toi. Die Bibel sagt, Jesus kam auf der Erde, es war trocken. Warum? Die Menschen waren in der Sünde, die Menschen waren verloren. La Bible nous dit que Dieu est venu encore sur la terre et la terre était encore pleine de péchés.
Und Trockenheit hat viel zu tun, viel zu sagen. Et quand on parle de la sécheresse, ça veut dire beaucoup de Du choses. bist Erde, Tu es la aber terre, du darfst nicht trocken sein. mais tu ne peux pas, tu dois pas être sec. Laut Psalm 1, Kapitel 1, D'après Psaume 1, verset man 1, sagt, on dit, das ist so wie ein Baum, der neben einem Fluss on parle encore de cet arbre gepflanzt ist. qui est encore planté près d'un courant d'eau. War da irgendwas trocken? Est-ce qu'il y avait encore la sécheresse? Nein. Non. Damit du in deiner Saison das bringen kannst, was Gott braucht als Frucht, musst du neben die Quelle des Wassers sein. Afin que tu puisses rapporter dans ta saison les fruits que tu as besoin, tu dois être près d'un courant d'eau. Und Jesus selber war diesen Wasser, der in diesem Boden, also diese Erde runtergekommen ist. Er hat uns das Wasser des Lebens gegeben, damit wir lebendig werden. Et Jésus lui-même est encore cette eau qui était descendue dans la terre afin que nous puissions devenir vivants. Halleluja. Amen. Oh, deine Erde muss sich verändern. Ta terre doit encore changer. Guck mal, wie dein Leben läuft. Regarde comment ta vie est. Du wirst feststellen, Tu vas constater viele Dinge, die du tust, que beaucoup de choses que tu es ist so fais, wie, als würdest du im Kreis laufen. c'est comme si tu tournais en rond. Wer im Kreis läuft, Celui qui tourne en rond, bleibt eigentlich im selben Ort. donc il reste au même lieu. Er wechselt nur ein bisschen in Sicht, aber ist immer noch am gleichen Ort. Il change un peu de côté, Weil mais du il est dich toujours au einfach même nur lieu. hier drum Parce que drehst. tu tournes seulement au même lieu. Du kommst nicht weit. Tu n'avances pas. Und das ist eine Gefahr. Et c'est un Als danger. Christ musst du wissen, wenn dein Leben nicht vorwärts geht, heißt, ich bin trocken. En tant que chrétien, si ta vie n'avance pas, tu dois savoir que tu es sec. Und du darfst nicht trocken sein. Et tu ne peux pas être sec. Soll ich erklären, was trocken ist? Weil ich wollte weitergehen. Je veux que j'explique Ja. ça veut dire quoi être sec. Die Wahrheit ist, La vérité die est, Trockenheit ist was eigentlich? la sécheresse est quoi? Deine Seele. C'est ton âme. Ich wiederhole das. Je répète Die encore. Trockenheit ist deine Seele. La sécheresse, c'est ton âme. Da, wo die Verletzungen sind. Là où est-ce qu'il y a les Da, douleurs. wo du müde bist. Là où est-ce que tu es fatigué. Diese Erde muss gewandelt werden. Cette terre doit Muss se verwandelt werden. transformer. Versteht ihr mich? Est-ce que vous Weil comprenez? du hast so viele Verletzungen, Parce que tu as beaucoup de dass du déceptions, manchmal de im douleurs. Gebet, Que des fois, même dans la ich prière, war im Auto mit meiner Tochter, wir waren am Reden. j'étais dans la voiture avec ma fille et on Und parlait. wir redeten, warum manchmal Christen, wenn man betet, die sind das oft dieselben, die immer fallen. Et on parlait pourquoi est-ce que souvent les chrétiens qui prient, c'est toujours les mêmes qui tombent. Warum sind das immer dieselben, die zittern und was auch immer? Pourquoi c'est toujours les mêmes qui sont toujours en train de paniquer ou bien de s'écrouler. Es gibt mehrere Gründe. Il y a beaucoup de raisons. Manche, deren Seele ist immer noch nicht frei. Il y a beaucoup de ceux-là que leur âme n'est pas encore libre. Die beten zwar, Ils prient, aber haben viele negative Sachen noch in deren Seele mais ils versteckt. ont encore beaucoup de choses négatives dans leur Du cœur. bist nicht frei, wenn du betest. Tu n'es pas libre quand Weil tu du pries. denkst an das, was Menschen dir angetan haben. Parce que tu penses à ce que les gens t'ont fait du Dein mal. Gebet kann nicht stark sein. Donc ta prière ne peut pas être forte. Manchmal Gott gibt uns eine Prophetie oder ein Wort der Erkenntnis. Du redest mit jemandem, eigentlich sie fällt nicht, weil die Kraft da ist. Die fällt eigentlich, weil die emotional mitgenommen ist. Des fois, tu amènes encore une prophétie et la personne ne tombe pas parce que c'est mort, parce qu'il est pris par l'esprit, mais c'est parce qu'il est encore, comment dire, il est triste en ce moment-là. Genau. Sein Gefühl. Donc ces fällt. émotions, ils tombent à cause Und viele des sagen émotions. powerful. Et beaucoup de gens disent, ouais, la Nee, du puissance. hast einen Punkt getroffen, Mais tu as en fait touché in un seine point Seele, dans son âme die keiner vielleicht wusste. que personne ne connaissait. Wegen dieser Sache. Et à cause de cette chose, Die Person erkennt was und fällt. la personne reconnaît cette chose et elle tombe. Halleluja. Amen. Deswegen pass auf, was du aufnimmst für deine Seele. C'est pour cela, fais attention à ce que tu conçois pour ton Eine âme. Erde, die nicht gut ernährt wird, wird trocken sein. Une terre qui n'est pas bien nourrie va devenir sec. Wenn du das Wort nicht jeden Tag liest und jeden Tag betest, wirst du irgendwann mal trocken sein. Si tu ne lis pas la parole chaque jour, tu vas devenir une fois, encore un jour sec. Halleluja. Amen. Ha, ich habe ein Vers, was wir heute teilen werden. Das wird unser letzter Abschnitt sein. Je veux encore qu'on partage un verset, ce sera le dernier. Matthäus 13. Matthieu 13. Es geht um ein Gleichnis vom Seemann. Il s'agit encore de la parabole Von einem Seemann. du pêcheur. Sprich auf die Erde. Parle sur la terre. Du musst auf deine Erde sprechen. Tu dois parler sur ta terre. Deine Situation darf nicht bleiben, wie es ist. Ta situation ne peut pas rester pareille. Niemals. Jamais. Deine Erde muss fruchtbar sein.
Ta terre doit être féconde. Wisst ihr, es gibt viele, ich habe viele Zeugnisse, aber vielleicht nehme ich gleich eins. J'ai peut-être beaucoup de témoignages, je prendrai peut-être Über un diese seul. Erde. Sur cette terre. Vielleicht glaubt ihr, das ist nur ein Gespräch, pass auf, das ist prophetisch. Peut-être vous croyez que c'est seulement encore, je bavarde pour rien, mais c'est prophétique. Ich predige nie, um jemandem gut zu tun. Je ne prêche pas pour faire du bien à quelqu'un. Ich predige, damit dein Leben sich revolutioniert und du dich verändern kannst. Je prêche pour que tu te révolutionnes et tu changes. Und sagen kann, es geht besser. Et de dire encore que ça va Oh, die mieux. Zeiten sind nicht immer gut. Les temps ne sont pas toujours Dein favorables. Boden wird nicht immer, wie nennt man das, fruchtbar sein. La terre ne sera pas toujours féconde. Es kommt eine Zeit, wo die Sonne so stark scheint, dass du trocken wirst. Il y aura un moment où le soleil va vraiment paraître si fort que tu vas être sec. Aber dennoch, Gott verlangt von dir, dass du Früchte trägst. Mais encore, Dieu demande que tu puisses porter des fruits. Das heißt, deine Saison ist nicht abhängig vom Wetter. Ça veut dire que ta saison ne dépend pas du soleil. Deine Saison ist abhängig Ta saison dépend von das, was Gott gesagt hat. de ce que Dieu a dit. Halleluja. Amen. Wenn du das nicht erreichst, was du erreichen möchtest in deinem Leben, Si tu n'atteins pas ce que tu aimerais atteindre dans mach ta dir noch vie, keine Sorge. ne te soucie pas. Der Herr hat noch nicht gesprochen. Le Seigneur n'a pas encore Das parlé. letzte Wort ist noch nicht gefallen. La dernière parole n'a pas été prononcée. Solange Gott nicht gesprochen hat. Dieu, aussi longtemps que Dieu n'a pas encore Dein parlé, Boden ist noch nicht trocken. ta terre n'est pas encore à sec. Du kannst immer noch was rausholen. Tu peux encore ressortir quelque Du chose. kannst noch Früchte geben. Tu peux encore donner des fruits. Und die Leute würden nach dir gehen, weil die sehen werden, Gott ist mit dir. Et les gens vont te suivre parce qu'ils vont comprendre que Dieu est avec toi. Gott macht aus uns etwas Besonderes. Dieu fait de nous quelque chose de Er will, dass wir particulier. regieren. Il veut que nous régnions. Er machte Adam, Il a encore fait Adam. Eva war da drin, Ève était dans und er Adam. wollte, dass wir regieren. Et il voulait que nous régnions. Oh ja, Amen. wenn ihr wollt, ihr könnt das lesen, ne? Si vous voulez, vous pouvez le lire. Im Genesis-Buch Dans Genèse, steht es drauf. il est écrit. Er verlangt das von uns. Il demandait que nous régnions. Er verlangt von uns, Il demandait dass wir regieren. que nous régnions. Er sagt, Il dit, sei fruchtbar. soyez féconds. Wieso fängt er damit an? Pourquoi est-ce qu'il commence avec cela? Weil er wusste, Parce qu'il savait, Adam, Adam, du bist Erde. tu es terre. Solange Aussi du longtemps nicht fruchtbar bist, que tu n'es pas fécond, kannst du nicht erreichen, was du erreichen möchtest. tu ne peux pas atteindre ce que tu veux atteindre. Liebe Freunde, Mes amis, wie empfängt man die Fruchtbarkeit? comment est-ce qu'on reçoit la Das fécondité? lesen wir jetzt. On va lire cela. Matthäus 13. Matthieu 13. Matthäus 13. Matthieu 13. Matthäus 13. Matthieu 13. Wir lesen von 2. Nous Abschnitt lisons 2. à partir du verset 2. Und es sammelte sich große Mengen um ihn, so dass er ein Schiff stieg und sich hinsetzte. Und alles Volk stand am Ufer. Une grande foule s'étant assemblée auprès de lui, il monta dans une barque et il s'assit. Toute la foule se tenait sur le rivage. Er war auf ein Schiff. Il était encore Und dans alle une folgten barque. ihm. Er sagt, bleib kurz stehen. Et tous le suivirent. Il dit, restez un peu Er là. steigt auf dieses Schiff, damit er höher ist als die anderen. Il monte dans cette barque afin qu'il soit encore en hauteur par rapport Und aux die autres. Bibel sagt, er setzte sich hin. Et la Bible nous dit qu'il s'asseyait. Jetzt fängt er an. Et maintenant, il commence. 3. Verset Und 3. er redete zu ihm, Il leur parla. vieles in Gleichnis, und sagte, seht, es ging ein Seemann aus, um zu sehen. Il leur parla en parabole sur beaucoup de choses. Et il dit, un semeur sortit pour semer. Komisch, ne? Warum fängt er damit an? C'est bizarre. Pourquoi il commence avec Wer cela? ist dieser Seemann? Qui est ce semeur? Warum sieht er? Pourquoi il sème? Und wo? Et où sème-t-il? Abschnitt 4. Verset 4. Und indem er säte, fiel einige an den Weg. Dann kamen die Vögel und fraßen es auf. Comme il semait, une partie de la semence tomba le long du chemin. Les oiseaux vinrent et le mangèrent. Wow. Okay, wir nehmen mal direkt die Antwort. Ich will, dass ihr das direkt habt, damit wir schneller sind. On va directement à la réponse. Die Antwort ist auf Abschnitt 19. La réponse est au verset 19. Ja, behalte bitte Matthäus 4, Retenez Matthieu, 3. Matthieu Genau. 13, 3. Sorry, bevor wir rübergehen, wir gehen mal kurz bei 4. Also immer noch Matthäus 3, ne? 13. Nous sommes toujours dans Matthieu 4 13. sagt, indem er säte, fiel einige an den Weg, da kamen die Vögel und fraßen es auf.
Un semeur sortit pour semer. Comme il le semait, une partie de la semence tomba le long du chemin. Les oiseaux vinrent et la mangèrent. Ich liebe die Bibel, die gibt die Antwort schon. Wir lesen Abschnitt La Bible 19. nous donne toujours la réponse. Immer noch 13, immer Matthäus 13. Toujours Matthieu 13. Wenn verset jemand das Wort vom Reich hört und nicht versteht, dann kommt der Böse und nimmt weg, was in sein Herz gesät worden. Das ist der, bei dem am Weg gesät ist. Lorsqu'un homme écoute la parole du royaume et ne la comprend pas, le malin vient et enlève ce qui a été semé dans son cœur. Also, Cet homme est celui qui a reçu la semence le long du chemin. Also, wenn man die Botschaft hört, die gute Botschaft, Donc quand tu écoutes la bonne nouvelle und es fällt auf einen Boden, et ça tombe sur une auf einen terre, steinigen Boden, une terre encore, kann er keine Frucht bringen. ça ne peut pas ramener encore des fruits. Sogar die Vögel wissen, es ist gefallen, es ist vielleicht für uns. Même les oiseaux reçoivent l'information que c'est tombé et c'est peut-être pour nous. Jesus erklärt das Folgendes. Er sagt, Jésus explique, il dit, es ist wie jemand, der das Wort vom Reich hört. c'est comme cette personne qui écoute la parole du royaume. Er hört Il écoute la parole und nicht versteht, et ne le comprend pas. dann kommt der Böse. Alors le malin vient. Ich kann lange reden. Donc je peux parler Wenn aussi du mich nicht longtemps. verstehst, was ich gerade vermitteln Si möchte, tu ne comprends pas ce que je veux dein transmettre, Boden wird immer unfruchtbar sein ta terre sera toujours stérile und du wirst Steine haben auf deinem Boden. et tu auras des cailloux sur, Solange ton Stein chemin, auf sur ta deinem terre. Erdboden ist, kann nichts wachsen. Aussi longtemps qu'il y a des cailloux sur la surface de ta terre, il n'y a rien qui peut pousser. Solange die Steine da ist, Aussi longtemps qu'il y a des cailloux, kann der Teufel immer noch etwas wegnehmen. Hat er gesagt. Ich habe das nicht geschrieben. le Jesus sagt. malin, l'ennemi peut toujours encore voler quelque chose. C'est pas moi qui l'ai dit, Was c'est heißt das? écrit. Ça veut dire quoi? Immer wenn du kommst, À chaque fois que tu das viens Wort Gottes zu hören, egal wo, pour écouter la parole de Dieu, peu importe où tu vas, und du nimmst es nicht auf in dein Herz, et tu reçois pas cela dans ton cœur, der Teufel wartet auf dich, um es zu nehmen. le malin attend pour pouvoir le voler. Wow, ist ja schlimm. C'est Stell dir vraiment mal vor, dur. du hast das Wort empfangen, damit du zum Beispiel Heilung empfängst in deiner Familie. Tu as peut-être reçu encore cette parole pour recevoir la guérison dans ta Aber famille. da dein Boden steinig ist, weil du nicht zuhören willst, Mais comme ta terre a plein de cailloux, comme tu ne veux pas écouter, der Teufel kommt und nimmt das weg, was dir gehört. le malin, il vient et il vient voler ce qui t'appartient. Er nimmt, was dir gehört. Il vient voler ce qui Jesus sagt, der t'appartient. Böse kommt und nimmt. Jésus dit que le malin vient et il prend. Deswegen bist du jahrelang in Christ. C'est pour cela que ça fait des années que tu es Du en hast Christ. jede Art von Predigt gehört. Tu as écouté toutes sortes de Und du paroles. bist immer noch wie jemand, der an seinem Boden Steine hat. Mais tu es encore comme cette personne qui a encore des cailloux sur cette Der terre, sich nicht ändert. qui ne sait pas Und changer. da sind die anderen schuld. Et c'est la faute des Und da autres, sind die Pastoren ou schuld. c'est la faute de Da sind pasteur, die Brüder mir nicht helfen. ou les frères qui m'aident Und pas. du musst das Wort annehmen. Mais c'est toi qui dois accepter la parole. Nicht der Seemann. C'est pas le semeur. Du musst das Wort annehmen. C'est toi qui dois Du accepter musst la es parole. akzeptieren in dein Tu Herz. dois l'accepter dans ton cœur. Solange du diesen Wort nicht annimmst, Aussi longtemps que tu acceptes pas la deine parole, Erde ist immer trocken. ta terre restera toujours à sec. Nächster Fall. Zurück. Nous retournons. Abschnitt 5. Abschnitt 5. Anderes fiel auf den Steinige, wo es nicht Vers viele 6. Erde hatte. Ja. Verset 5. Une autre partie tomba dans les endroits pierreux Und ging bald auf, und weil es keine tiefe Erde hatte, où elle n'avait pas beaucoup de terre. es war nicht tief genug. Donc c'était pas assez profond. Das ist hart, ne? Ça c'est dur. Okay. 6. Als aber die Sonne aufging, welkte es, und weil es keine Wurzel hatte, verdorrte es. Mais quand le soleil parut, elle fut brûlée et sécha faute de racines. Also Mangel an Tiefe in deiner Erde Donc comme il manquait de la racine profonde, kann diesen Samen vielleicht keinen Platz haben, um sich zu entwickeln oder zu multiplizieren. donc cette semence ne peut pas trouver de place pour encore se multiplier. Ich wiederhole. Je répète, Manche hören das Wort wie eine Geschichte.
Beaucoup de gens écoutent la parole comme une histoire. Wir sind hier viel, wir kommen in die Gemeinde, hören das Wort. Aber manche hören das Wort wie eine Geschichte. Nous sommes beaucoup, nous venons écouter la parole, mais d'autres personnes écoutent la parole comme une histoire. Aber wenige nehmen das Wort mit Glauben auf. Mais il y a peu qui reçoivent cette parole Die avec la foi. akzeptieren dieses Wort. Ils acceptent la parole, Die leben danach. ils vivent d'après la Diese parole. Menschen, liebe Freunde, Et ces personnes, Name Jesus. Diese Menschen, merkt ihr sehr gut, diese Menschen ces personnes, haben Schwierigkeiten. ils ont des Haben difficultés. Schwierigkeiten, Ils ont des difficultés weil parce que deren Samen kann nicht, oder die Wurzel kann nicht irgendwie sich entfalten. et cette semence ne peut pas encore se multiplier à cause Und de weil die racines. Tiefe fällt. Parce qu'aussi longtemps qu'il ne tombe pas profondément, Was ist die Tiefe? c'est quoi la Die profondeur? Tiefe ist, La profondeur du est, hörst das Wort heute, tu écoutes la parole du aujourd'hui, gehst nach Hause tu rentres à la und maison du vertiefst es nochmal. et tu prends encore le temps de réfléchir là-dessus. Du meditierst Tu darüber. médites la parole. Das ist Tiefe. C'est ça la profondeur. Amen. Manchmal gibt es Dinge, die in der Gemeinde vorübergehen, hast du verpasst, weil du geschrieben hast oder gelesen oder gehört hast. Ne? Aber wenn du alleine bist zu Hause, du hörst das oder guckst wieder ein Video, du wirst feststellen, wie habe ich das verpasst? Wow, schreib's auf. Des fois, tu peux rater quelque chose parce que tu écrivais, tu étais un peu concentré à autre chose. Mais quand tu rentres à la maison et tu médites encore, tu vas voir que tu as raté certaines choses qui Das étaient ist die importantes. Tiefe. C'est ça qu'on appelle la Wenn du die profondeur. Tiefe nicht erkennst, Si tu ne reconnais pas les du profondeurs, kannst kein Gold bekommen. tu ne in peux deiner pas Erde. recevoir encore de l'or de ta terre. Kennst du die Tiefe nicht? Tu ne connais pas la Du profondeur, kannst Diamanten nicht finden. tu ne peux pas trouver les diamants. Weil alle diese wertvollen Steine Parce que toutes ces pierres précieuses, sind unter der Erde. ils sont en dessous de la In terre, die Tiefe. dans les Und profondeurs. Jesus, wo kam, Et Jésus, quand il est venu, ist gestorben il est mort und ging in die Tiefe. et il est allé dans les profondeurs. Wieso in die Tiefe? Pourquoi dans les Die profondeurs? Tiefe Parce que les profondeurs offenbart, wer du bist. te révèlent qui tu es. Die Tiefe Les in profondeurs deiner Erde dans la terre offenbart, ob du eine Befreiung brauchst oder nicht. te révèlent si tu as besoin de la délivrance, oui ou pas. Die Tiefe Les offenbart, profondeurs ob in deiner Familie etwas gibt oder nicht. te révèlent s'il y a un problème dans ta famille, oui ou non. Die Tiefe Les profondeurs offenbart dir, ob deine Freunde echt sind oder nicht. te révèlent si tes amis avec qui tu marches sont vrais ou non. Die Tiefe Les profondeurs, bezeugt von dir selber, ob du Christ bist oder nicht. ils attestent que toi, si tu es chrétien, oui ou non. Das ist die C'est Tiefe. ça la profondeur. Halleluja. Amen. Das ist die Tiefe. C'est ça la profondeur. Wir nehmen die Antwort. Abschnitt 20. Nous prenons la réponse dans verset Zurück 20. wieder. Abschnitt 20. Verset 20. Bei denen aber das Steinige gesät wurde, das ist der das Wort hört und es sofort mit Freude aufnimmt. Aber er hat kein Wurzel in sich, sondern er ist wetterwindig. Wenn sich Trübsal oder Verfolgung erhebt, das Wort Willens, so ärgert er sich sofort. Celui qui a reçu la semence dans les endroits pierreux, c'est celui qui entend la parole et la reçoit aussitôt avec joie. Mais il n'a pas de racine en lui-même. Il croit pour un temps et dès que survient une tribulation ou une persécution, à cause de la parole, il y trouve une occasion de Ich bin chute. gerade im Belehren, ne? Ich predige noch nicht. Je suis en train d'enseigner, je Ich prêche pas. belehre nur. J'enseigne Ich will, seulement. dass ihr das gut versteht, deswegen bin ich langsam und ruhig. Je veux que vous compreniez bien ce que je vais très lentement. Ich sag etwas. Je dis une chose. Oder die Bibel sagt, sorry. La Bible dit, Sagt er, il dit. ist jemand, der es mit Freude annimmt. Es fällt, dieses Set fällt wirklich auf Erde. Donc Wirklich. cette semence tombe vraiment sur la terre. Das Il ist so reçoit wie- avec joie. Wenn gute Dinge kommen, ich sage, du sagst Amen. C'est quand tu écoutes des bonnes choses, tu dis Amen. Du freust dich. Tu es dans la joie. Aber guck mal, Abschnitt 21 Mais sagt, verset 21 nous dit, aber Mais- er hat keine Wurzel. il n'a pas de racine. Das ist die Tiefe. C'est ça la profondeur. Er hat keine Wurzel. Il n'a pas de racine. Und oft Leute, die Halleluja, Amen, Amen, die Et schreien nur. souvent les gens qui crient seulement Amen, Alléluia. Ich sage euch die Wahrheit, vous dis, 70% der il écrit. Gemeinde, wenn die sagen Halleluja, Amen, die schreien nur. La plupart quand ils crient seulement Amen, c'est pour rien. 30% hat verstanden. 30% ont compris. Die sagen Amen, aber nimm es an.
Ils disent Amen et ils le conçoivent. Aber hier habt ihr gehört, er nimmt das mit Freude, aber dennoch hat er keine Wurzel. Mais il le reçoit avec joie encore, il n'a pas de racine. Wahnsinn, ne? C'est un Du peu nimmst das blanc. Wort Tu reçois la auf parole deine Erde mit Freude, sur ta terre avec joie, aber dennoch gehst du nicht in die Tiefe. mais tu ne vas pas toujours encore dans la profondeur. Du kannst nicht das erreichen, was du willst. Tu ne peux pas atteindre ce que tu veux. Wir gehen weiter. Nous continuons. Wow, das ist interessant, hein? C'est vraiment intéressant. Dritte. Der dritte fehlt unter den Dornen. Wenn ich es richtig habe, ja 7, Abschnitt 7. Verset Anders fiel unter den Dornen und die Dornen wuchsen auf und erstickte es. Ey, 8. Ja, na, wir bleiben bei 7. Ja. Une autre partie tomba parmi les épines. Les épines montèrent et l'étouffèrent. Jetzt nimmt man 22. Nous prenons verset 22. Wir nehmen direkt die Antwort. On prend directement la Jesus réponse. erklärt hier, Jesus erklärt und sagt, Jésus explique et dit, bei denen aber unter den Dornen gesät wurde, das ist der das Wort hört und die Sorge dieser Welt und der Betrug des Reichtums erstickt das Wort und es wird unfruchtbar. celui qui a reçu la semence parmi les épines, c'est celui qui entend la parole, mais en qui les soucis du siècle et la séduction des richesses étouffent cette parole et la rendent infructueuse. Ey, Leute, deswegen habe ich eben gesagt, eure Seele ist wichtig. Warum? Sorgen können dich töten. C'est pour ça que je dis encore que votre âme est importante. Les soucis peuvent vous tuer. Und ich liebe das Wort, was hier steht. Et j'aime bien la parole, comme il est dit. Man sagt diesen Dornen On dit encore ces épines, ersticken. ils étouffent Dein Gebet. ta prière. Merkst du das nicht manchmal? Du betest, Tu remarques pas deux fois, tu pries, du hast ein Gefühl, tu as alles des ist. sentiments. Merkt ihr das nicht? Manchmal, wenn du betest, merkt ihr das nicht? Des fois, tu remarques pas, c'est quand tu pries, Du hast das Gefühl, das ist schwer. tu as l'impression que c'est Manchmal, du willst difficile. beten Tu veux prier, und etwas erstickt es. mais il y a quelque chose qui étouffe Das cela. ist genau das. C'est exactement Wenn ça. es in Dornen fällt, Parce que ça tombe dans les épines, es wird ersticken. Warum? ça va étouffer. Weil Pourquoi? du die Welt noch ansiehst. Parce que tu regardes encore aux choses de ce monde. Die Erde Cette terre ist nicht abhängig ne dépend pas, von der Bewegung der Welt. ne dépend pas encore du mouvement du Die monde. Erde ist abhängig La terre dépend von das Wort, dépend de la der ihm parole diese perfekte Wetter geben wird, damit er wachsen kann. qui donnera encore ce bon temps afin que ça puisse produire quelque Ich weiß nicht, ob chose. du mich gut Je ne verstehst. sais pas si tu comprends. Damit du gut wachsen kannst, Afin que tu puisses bien grandir, du brauchst diesen Wetter, tu as besoin du temps die durch das Wort Gottes kommt, damit du wachsen kannst. qui viendra au travers de la parole afin que tu puisses Ohne das croître. Wort Gottes Sans la parole de kannst Dieu, du nicht wachsen. tu ne peux pas grandir. Ich sehe, Gott fängt an zu sprechen. Mein Gott. Amen. Halleluja. Amen. Gott ist gut. Dieu est bon. Er ist wirklich Alléluia. gut. Il est Okay, wir vraiment nehmen bon. den letzten. Hier On hören wir prend le auf. dernier ici directement Hier werden wir aufhören. et on s'arrêtera là. 8. Verset 8. Andere fiel auf guten Land Une autre partie tomba dans la bonne und terre. brachte Frucht. Elle donne- Frucht. Elle donna du fruit. Einige 100-fache, einiges 60-fache, einiges 30-fache. Un grain 100, un autre 60, un autre 30. Abschnitt 9. Verset 9. Wer Ohren hat, soll was tun? Hören. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entend. Ich liebe diesen Vers. Guck mal, ich J'aime mache auch bien zu. ce verset. Fruchtbaren Boden. Une terre fructueuse. Warte, geh wieder Matthäus 13. Ich will, dass die Leute das haben, weil vielleicht man verfolgt uns hier direkt. Wir nehmen das Wort Abschnitt 23, genau. Nous prenons dans verset 23. Bei denen aber auf das gute Land gesät wurde, das ist der das Wort hört und versteht und dann auch Frucht bringt. Und den einen trägt 100-fache, der andere aber 60-fache und der andere 30-fache. Celui qui a reçu la semence dans la bonne terre, c'est celui qui entend la parole et la comprend. Il porte du fruit et un grain en donne 100, un autre 60, un autre 30. Hört, Il l'écoute, versteht il comprend und bringt Frucht. et il rapporte le fruit. Es geht nicht andersrum. Ça va pas de l'inverse. Hört, Il l'écoute, hört. il écoute d'abord. Versteht Il comprend und la bringt parole Früchte. et puis il Also, ramène les fruits. dein Boden Donc, si ta terre muss hören. doit écouter. Ich weiß nicht, ob du verstehst. Je ne sais pas si vous comprenez. Dein Boden, deine Erde, Ta terre muss hören.
doit écouter, muss dich verstehen. doit te comprendre Muss Frucht bringen. et il doit ramener des fruits. Halleluja. Amen. Das heißt, wenn du Probleme hast, Ça veut dire si tu as des in deine Ehe problèmes Kinder zu bekommen, dans ton mariage de Sagst du concevoir eins. des enfants, tu dis, meine Erde, ma terre, du hörst, tu du écoutes, wirst mich tu verstehen vas me und du comprendre bringst mein Baby. et tu vas ramener mon bébé. Du kannst auch zwei, doppelt, Tu dreifach, peux wie du dire même willst. 2, 3, triplé. Das ist der Glaube. C'est ça la foi. An das, was du glaubst. Ce que tu crois. Ich könnte hier 100 Jahre predigen. Je pouvais prêcher ici pendant, Du brauchst pendant nur 100 10 ans. Minuten, wenn du das verstanden hast. Tu as besoin qu'une minute, tu as compris. Es ändert alles in dein Et ça Leben. va changer tout dans ta Sei vie. fruchtbar in allem, was du tust. Sois fructueux dans tout ce que tu Sei fais. fruchtbar in alles, was du machst. Sois fécond dans tout ce Deine que tu Erde soll fais. fruchtbar sein. Que ta terre soit fructueuse. Du willst ein Wunder erleben. Tu veux vivre un miracle. Höre, Écoute, verstehe, comprends bringe Frucht. et rapporte des fruits. Sehr wichtig. C'est très important. Höre, Écoute, verstehe comprends und bringe et Frucht. rapporte des fruits. Solange das Wort Aussi longtemps que la noch nicht parole, verstanden ist, tu n'as pas encore es compris. fällt in Dornen, Ça tombe dans les es fällt in épines, Steine, ça tombe dans les es pierres, fällt auf der ça Straße, tombe sur la da terre, wo keiner dich suchen kann, là où est-ce que personne ne peut le chercher, da wo du nicht fruchtbar sein là kannst. où est-ce que tu ne peux pas être fructueuse. Oh, in diese Steine Dans ces pierres, sind die, die sehr, sehr oft Halleluja schreien. c'est souvent les gens qui crient encore Alléluia. Aber dennoch in sich hat sich nichts verändert. Mais encore en eux, il n'y a rien qui a changé. Oh ja, die Straßen Les rues, sind die, die vielleicht in Chor singen, c'est peut-être ceux qui chantent encore dans les aber noch chorales, nicht verstanden mais ils haben. n'ont toujours pas compris. Noch nicht verstanden Ils n'ont pas haben, compris. dass sie Früchte bringen Tu sollen. dois rapporter des Weil fruits. dein Frucht hier vorne, Parce que tes fruits auch devant, als Prediger, même en tant que wird die prédicateur, Menschen verändern. va changer les Oh, hommes. wenn du gute Früchte Si hast. tu as des bons fruits, Jeder will aus deiner Frucht essen. tout le monde veut manger de ton Jeder will fruit. deine Frucht essen. Tout le monde veut manger de ton fruit. So einfach ist C'est das. simple. Egal, ob der Teufel kommt. Aussi longtemps que l'ennemi Wenn vient, dein Boden gut ist, si ta terre est alles, bonne, was du sagst, tout ce que tu dein déclares, Boden hört zu. ta terre comprend. Wenn deine Familie dich verflucht hat, Si ta famille t'a maudit, wenn alle zuhören. ils vont tous Und écouter. wieso sagen wir Boden? Et pourquoi la Weil terre? der Boden kann eine Person auch sein. Parce que la terre peut aussi être une personne. Mach Alléluia. das zweite wird besser. Dieser Boden Cette terre kann ein Mensch sein. peut aussi représenter une personne. Gott sagt, Dieu du dit, bist aus Erde. tu es fait de terre. Wer ist deine Erde? Qui est ta terre? Wer stellt sich vor dir? Qui se lève devant toi? Deine Freunde? Tes amis, Deine Gegner? ton Deine ennemi, Geschwister? tes frères, Deine Eltern? tes parents. Wer ist da in deinem Boden? Qui se met sur ta Wer terre? hat das letzte Wort auf deinem Boden? Qui a la dernière parole sur ta Wer terre? redet über dein Leben? Qui parle de ta vie? Wer hat die Macht über dein Leben? Qui a le pouvoir sur ta vie? Heute stehst du auf. Aujourd'hui, tu te lèves Komm, wir aujourd'hui. stehen auf. On se lève. Wir stehen On auf. se lève. Und wir werden Gott sagen, Et on va dire à ob du Dieu, mich live verfolgt, lieber si tu Schwester, nous suis Bruder. encore en live, Steh auf, bitte. lève-toi s'il Wir te werden alle plaît. aufstehen. On va tous se Wir werden lever. Folgendes sagen. On va dire quelque Du chose. Erde, Toi, ich terre, weiß nicht, wer du je bist. sais pas qui tu es. Ich weiß nicht, wer du Je sais bist. pas qui tu es. Aber hör mir gut zu. Mais écoute-moi Hör bien. mir gut zu. Écoute-moi bien. Du wirst heute das tun. Tu vas faire aujourd'hui Du wirst ceci. mich heute verstehen. Tu vas me comprendre Und du wirst aujourd'hui. Früchte bringen. Et tu vas rapporter des Ob du fruits. willst oder Que nicht, tu le veuilles ou pas, ist hier dein Gebet, vous savez, votre kann prière dein Gegner verändern. va encore changer ton Dein ennemi. Gegner hilft dir, obwohl er das nicht machen will. Ton ennemi va t'aider, et pourtant il ne peut pas t'aider. Dein Gegner wird wie Paulus, das, was ich nicht tun will, tue ich. Il va être comme Paul, c'est que je veux faire et je ne peux pas le faire. Ich will es nicht, aber ich tue das. Je ne veux pas le faire, mais je le fais. Ich sehe Bruder Bobby und ich weiß, Bruder Bobby, ich mag ihn nicht, aber Je vois frère Bobby, je ne l'aime pas, mais je l'aide. Halleluja. Amen. Ich habe deine Papiere in meine Hände. J'ai tes documents dans Dein mes mains. deutsches Papier, Tes documents, dein Aufenthalt. ton titre de Welche séjour. Erde hat es angefasst? Quelle est cette terre qui a Wer ist touché diese cela? Person, der es an Quelle ihre est Hände hat? cette personne qui a ça entre ses mains? Deine Ehe. Ton mariage. Welcher Mensch Quel homme hat das in seine Hände? a cela dans ses mains? Deine Seele. Ton âme. Welcher Mensch Quel homme hat es in seine a Hände? cela dans ses mains? Deine Krankheit. Oh, ta maladie. Welcher Mensch Oh, quel est cet homme hat das in seine qui a Hände? cela dans ses mains? Dein Leiden. Oh, ta Welcher souffrance. Ta hat das souffrance. in seine Hände? Quel homme a cela dans ses mains? Jetzt. Maintenant. Wir werden 5 Minuten beten. On va prier 5 minutes. Du wirst Tu deklarieren, vas déclarer prophetisch. prophétiquement. Ein Gebet musst du tun. Tu dois faire une prière. Ma soeur, quelle est ta prière? Heute
aujourd'hui, Ich sehe, wie die Wand alles brechen wird. je vois comme les murailles sont Durch détruites das Wort. au travers de la Der heute parole. Frucht nimmt in dein Leben. Il y aura des fruits dans ta Meine vie. Tochter, du wirst Ma Sachen fille, brechen, tu vas encore briser die des du noch choses nicht kanntest. que tu ne connaissais pas Bruder encore. Solomon, Mon frère deine Solomon, Erde ta terre heute aujourd'hui wird zerbrochen werden. va être brisée. Er wird hören, Il va écouter, er wird il va verstehen comprendre. und er gibt dir das, was Tu du donneras ce suchst. que tu as besoin. Du musst es bekommen. Shanda. Im Namen Jesus Au nom de Christus. Jésus. Alléluia. Mon frère, Ja, Bruder, mon frère, dein Boden ta terre fruchtbar werden. doit devenir fécond. Jahrelang Des années, hat er dich begleitet in irgendwo. il doit ramener autre part. Aber jetzt kommt Gott in dein Mais Leben. aujourd'hui, Dieu vient dans ta Er vie. nimmt Platz in dein Il Leben, mein prend la Bruder. place dans ta vie. Und er wird dich leiten Et il jetzt. va te guider In alle deine Leiden, dans toutes tes in alle souffrances, deine Probleme. dans tous tes problèmes. Gott kommt jetzt persönlich. Dieu vient maintenant personnellement will mit dir gehen. et il veut marcher Er avec wird toi. diesen Weg mit dir machen. Il veut faire cette Er route gibt avec dir eine toi. Garantie. Il te donne encore une garantie. Du wirst fruchtbar sein. Tu vas être fructueux. Alléluia. Halleluja. Amen. Oh, Gott ist gut. Dieu est bon. Gott ist wirklich gut. Dieu est réellement Ich sehe bon. viele gute Dinge. Il y a beaucoup de bonnes choses. Viele gute Dinge. Beaucoup de bonnes Mama choses. Evelyn, Maman deine Evelyne, Erde wird jetzt fruchtbar. ta terre devient fructueuse. Es hat schon angefangen vor 2 Wochen. Ça a commencé il y a 2 semaines passées. Deine Erde ist Ta fruchtbar. terre est fructueuse. Egal wo du bist. Là où est-ce que tu te Egal tiens, wo du trittst. là où est-ce que tu marches, Dieser Ort, cet lieu, Gott Joshua, d'après es ist dir Josué, gegeben. c'était donné. Es ist dir gegeben. Il te l'a donné. Habe keine Angst mehr. Keine Alléluia. Angst mehr. Tu n'as plus besoin d'avoir peur. Unsere Mama. Notre Ich habe ihren maman, Namen vergessen. j'ai oublié le nom de notre Maman. maman. Originell, genau. Mama. Maman. Gott will was. Dieu veut quoi? Und er will deinen Boden, Il veut ta terre. Gesundheit. Il veut le tenir Wer auch encore. immer deine ça soit Gesundheit encore festhält. fécond. Wer auch immer seine Gesundheit. Peu importe qui tient ta guérison, Gott will ihn wegtreiben jetzt. Dieu Jetzt. veut encore l'enlever Nicht de toi. später, jetzt. Maintenant, Auch je wenn die dis, gleich kommen, wir werden heute kollidieren, ist nicht schlimm. Wir gehen même si weiter. ceux qui viennent après, c'est Wenn der pas Geist grave. Gottes redet, er Si redet. l'Esprit de Dieu parle, Wir werden beten. le concernant. On va Halleluja. prier, alléluia. Und du wirst beten. Tu vas prier. Meine Erde muss sich verändern. Ma terre doit changer. Sei fruchtbar. Sois fécond. Hör mir gut zu, Erde. Écoute-moi bien, terre. Im Namen Jesus. Au nom de Jésus. Sei fruchtbar. Sois fructueuse. Erde, sei fruchtbar. Terre, sois fructueuse. Erde, sei Sois fruchtbar. fécond. Erde, sei Alléluia, fruchtbar. sois fructueuse au nom de Bitte, Jésus. bitte, bitte, bitte. Im Namen Seigneur, je prie Jesus. au nom de Jésus, Seigneur. Im Namen Jesus. Écoute-moi, terre. Im Namen Jesus. Écoute-moi, terre. Meine Tu Erde. as plus de Du wirst place. fruchtbar sein. Si qui tu Bringe es, Frucht peu im Namen importe qui Jesus. tu es, tu Bringe vas Frucht im être Namen fructueuse Jesus. au nom de Jésus. Heile. Parce que le Seigneur va Bringe Frucht im t'appeler Namen à Jesus. marcher- Bringe à Frucht im marcher Namen sur la Jesus. terre. Tu as les Bringe Frucht im paroles, Namen Seigneur. Jesus. Bringe Frucht im Namen Jesus. Sur les serpents et les Etwas wird scorpions, passieren. Papa. Oh Seigneur, Etwas notre passiert puissance gerade. vient de toi, Ich Seigneur. sehe, wie der Boden Tu es geschüttet Dieu, wird. Papa. Ich sehe, wie viele Boden fruchtbar werden. Gott ist am See. Er ist der Seemann. Er sieht, er sieht, er sieht, er sieht, er sieht, er sieht, er sieht. Empfange im Namen Jesus. Empfange im Namen Jesus. Deine Erde ändert sich. Hallo liebe Geschwister, ich bin Pastor David Usolo Tutusch aus der Gemeinde JC Hoffnung, Peniel in Aachen. Wir hoffen, dass es euch gut gefallen hat, dass das Video gut war und dass ihr das Wort, diese Botschaft gut entgegengenommen habt. Wenn ihr noch mehr davon haben möchtet und sehen möchtet, bitte like unsere Seite und dass ihr uns abonniert. Wir würden uns sehr freuen, dass wir uns wieder beim nächsten Mal sehen. Der Herr segnet euch, segnet euer Leben, bleibt gesund im Namen des Herrn und wir sehen uns beim nächsten Mal. Gottes Segen, wir zählen auf euch und wir wissen, wir werden uns sehen. Gott segne euch, bis dahin. Tschüss.